Mũtavany'a Paul Nthenge Mackenzie, na ũla ũkũkonanw'a na maũvundĩsyo mate maseo ma ndĩni, umo wake nĩ Kalasa, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa ndambũka ya Mũtongoi TV mũsyĩ kwa mwendwethe kana anko wa mũtavany'a ũũ, Mzee Samuka Kĩsini kĩsionĩ kya Ĩkalasa, nĩwaelesya kana mwana-a-inyia, ũla nĩ ĩthe wa Nthenge, aumie mũsyĩ myakanĩ ya 1970 na athi kũtũa Malindi, kauntinĩ ya Kilifi. Na nĩkw'o Nthenge wasyaĩwe na kwĩanĩa. Ĩngĩ, mũtumĩa Kĩsini nũkũweta kana mũtavany'a ũũ oonekie ya mũthya Masakũ mwakanĩ wa 2010 mathikonĩ ma ũmae. Kavindanĩ kau, Kĩsini nĩwaumanĩa kĩko kya Shakahola, na vala mĩĩ mbee wa 100 ĩvukuĩtwe, andũ ala mekwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa me aatĩĩi ma mũtavany'a ũũ Paul Mackenzie. Daniel Mwongela nũvikie Ĩkalasa na atũmbanĩsya ĩlivoti. Mbee wa kĩlomita 70 kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ. Visa ũũ nĩw'o ũũtũthokya ndũanĩ ya Mwangonĩ, kũla nĩkw'o kwa asyai ma Paul Mackenzie. Vaa tũikomana na mwendwethe Paul Mackenzie, mũtumĩa Jacob Samuka Kĩsini, ũla ũkũtũelesya mbeange ĩũlũ wa mũtavany'a na ũla ũkũkonanw'a na syĩko sya ikuũ sya aatĩĩi ma kanisa wake kĩsionĩ kya Shakahola, kĩla kĩ kauntinĩ ya Kilifi. Nzyaanĩw'e na ĩthe wa Paul Mackenzie. Mackenzie nĩwe mũkũũa, nĩ mũinae. Mackenzie asyaĩwe vaaya, na Mackenzie aumie kũũ tene aiũthũkũma Mombasa. Na e vau nĩwatwaie kĩveti, na atwaana, masyaĩa Paul kũu. Paul we ndesĩwe va, na ndokaa kũu. Na auma vu asomeie o Mombasa, na auma Mombasa athi Malindi, na athi ũthũkũma Malindi. Yu Malindi, nyie natiie aithũkũma Malindi. Yu maũndũ aa ma makanisa ĩ, nĩmo mamakisye mũno, nũndũ ĩthe aĩ mũshirika wa AIC Church. Yu Mackenzie aĩ mũtumĩa, aĩ mũnene wa ĩ kanisa AIC. Yu kũu ndyaamanya ĩkanisa ĩla walikile, atia wĩa ũ Paul. Nyie nĩnesie ũmwona vaa makanisanĩ, TV-nĩ, ekĩe kanzũ, aipreach, yu nasaanĩw'a. Nĩ ta mwaka ĩva ũla wonie ndatavany'a, wamanyie kana nĩwalikile mindonĩ sya makanisa? 2010, tathi kethe nĩw'o noonie, neewie ene kanisa Malindi. Na yu kuma vu, yu weethĩa tũyathengeanĩa, akandavya e ĩkanisa yĩva, nũndũ vaa ithyĩ tĩetwe Catholic. Elie nĩ ya mũndũ ũmwe, na ũtumo ũũ w'onthe no wa mũndũ ũmwe, na tĩetwe na kĩũngainĩ wa kĩ-Catholic. Makanisa aa angĩ AIC, ĩthe no waĩ AIC Mackenzie. Mũtumĩa ũũ Jacob Kĩsini nũkũelesya ta mũsyĩ maendee na ũkũnĩka mũno na kũseng'a nĩ kĩko kyu kya mũtavany'a ũsu mwangangany'a. Nĩw'o nĩnesie kwĩw'a Shakahola aĩwe nĩkw'o andũ meũthikwa. Nesa kwona andũ mayumbũanw'e ku. Nakũlya, yu kũũ walikile ata ĩ? Vaa mũsyĩ ũũ tũsangaĩte mũno, tũmakĩte mũno nĩ mwana ũsu. Ũvathũkanu na ũndũ andũ aingĩ maendee na kũweta kana Pastor Mwangangania aumĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Ĩkalasa, mwendwethe ũũ nĩwavyaĩa itheka ndeto isu. Ndaelesya ĩthe wa Paul Mackenzie na ũla waĩ mũtumĩa wa ĩkanisa yĩmwe ya AIC kĩsionĩ kĩĩ kya Ĩkalasa, aumĩte Ĩkalasa myakanĩ ya 1996 na kũthamĩĩa kĩsũanĩ vala Paul Mackenzie wasyaiwe na eanĩa kũu. Akuna Makenzi athamie va early 60s, myaka ya 60, nĩw'o waumie kũu na ndaaĩsa ũsyoka kũu. Lakini we nũnaendaa akasyoka, akoka ũkwona asyai matanetwa, kya ĩthe maitũ. Na we aisyoka. Kwanza anookaa ona kaati sya AIC church, tĩimũsangĩa, na waitwaa nthembo, sandaka. Yu no ũndũ ũkwona syana iilika taoni na ithi kũemea ũku. Isu syaĩthĩawa na iimanya ĩthe kũla waumie, kana ĩthe asyaĩtwe va, tĩthi tĩkone andũ asu mowethe. Yu syaĩthĩa yu nĩ kũsaanĩsya. We Makenzi asyaanĩw'e na andũ meana? Masyaĩtwe andũ kenda. Na nĩasya, vakw'ĩte one, two, vakw'ĩte andũ, nĩasya na atatũ, Francis, Ramis, vakw'ĩte aũme atatũ na mwĩĩtu ũmwe, aũme elĩ na mwĩĩtu ũmwe. Na ĩndĩ nethe. Nĩona nĩseng'a mũno syĩndũ ii ngwona andũ makakũlasya, yu ĩ mwana ũsu, andũ maiumya ũvoo wa ũvũngũ. Mũndũ ũsu ndesĩwe va. Paul Makenzi asyaĩwe Mombasa, na ivandĩ syake osea ũkuku, ndaosea kĩvandĩ kũu, na ndesĩwe va. Namo ene nthĩ na atũi ma mũsyĩ ũũ wa Paul Makenzi nĩmaumanĩa kĩko kyu mayũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o. Paul Nthenge Makenzi. Nĩw'ĩte, lakini tĩimwĩsĩ ithyĩ. Lakini twamwĩw'a, waumie kũu, tĩ waumie kũu we mũnini. Na mathi ũtwaa naku Mombasa mekalaa tu amaiwetwa. Na nĩngĩ nyie timwĩsĩ tĩyamwona. Nona kĩla kĩvo nĩngĩ, makanisa makunĩkĩlwa mũno, no kũu nakw'o, makanisa me okw'o. Na nũndũ nĩ mũndũ waitũ, na mũndũ ndaleawa mũsyĩ. Ketha ũkweli, kĩu kĩnapenĩe nĩ kya ũkweli, eka sheria ĩkue nzĩa yayo. Vava ĩkalaa saa mũndũ ũsu ũkwĩtwa Paul Mackenzie, nyie ndimwĩsĩ, aumĩte kũu tene myaka ya tene, 60, na tũisyawa tũyaamwĩthĩa, o na tũyĩsĩ sula wake ũndũ wailyĩ. Ũkunĩkĩli no ũendee na ũtwaĩwa vala kũvikĩa vu mĩĩ ya andũ mbee wa 100 na ala manawetawa ta aatĩĩi ma Paul Mackenzie ĩminĩte ũvukũa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sokonĩ wa Ĩkalaasa, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ.